tere! Et minu veibi koosolek sai läbi ja nüüd te näete, et ma olen uud, et liigun tööle kontorisse. Et vastan esimesele küsimusele, mis tuli Instagrami, et mis saab nuk-nokip üritusest. Et võibolla nendele jälgijatele, kes ei tea, mis asja on nuk-nokip. Et see on ettevõtluskonkurs Valgama noortele, mis kestab õppeaasta jooksul. Et need tegevused kestavad õppeaasta jooksul. Ja selle konkursi raames me toetame mini- ja õpilasfirmasid. Ja mis saab siis sellel aastal? Et me kõik saame aru, et koronaaeg on teinud oma korrektuuri, aga vaatamata sellele, et meil maakonnas on ikkagi 10 õpilas- ja minifirmad, kes ka sellel aastal on jõudnud mingini, on käinud veebilaatadel ja nii edasi. Nii et lõppüritus kindlasti toimub, et konkurs toimub. Ja paari päeva jooksul siin selguvad need kuupäevad. No nii, nüüd ma vastan teisele küsimusele, kus mulle meeldib rohkem tööd teha, kas kontoris või kodus. Et ma ei saagi sellele üheselt vastata, see selgub hästi palju päeva sisust, aga ma väga-väga naudin seda paindlikust, et ma saan tegelikult tööd teha ükskõik kus. Et praegu ütleme tööle jalutamise ajal ma sain teha 2 töökõnet. Ma olen teinud koosolekuid nii autos kui metsas. Ma olen veebi koosolekutel osalenud üritustel jalutades, kui ma saan oma, ma ei tea, 10 000 sammu täispäeva normi. Et, nii et mulle väga-väga meeldivad need paindlikud võimalused, mis pakuvad meile ütleme, meie riigi digilahendused. Nii et ka nüüd ma lähen kontorisse ja siis eks vaatame, et kuidas millest ma räägin siis järgmisel korral.